Hafoin udan ne'ebé akontese iha kuarta horisehik, hodi hamosu inundasaun iha Dili laran, tanba maioria komunidade la iha konsiénsia soe fo'er iha fatin lixu. Ida-ne'e mak situasaun iha Dili laran, iha área Kampung Baru, Kinta Dadeer ne'e. Oinsá situasaun iha ne'ebá, akompaña reportajen jornalista Natalina Lopes. Agora daudaun ha'u iha área Kampung Baru Comoro, observa direta kona-ba valeta ne'ebé mak nakonu ho lixu, plástiku, água no lixu seluk liután. Iha bainhira lixu sira-ne'e nakonu iha valeta laran, halo valeta sai entupidu, no bee labele la'o normál. Aleinde ne'e mós, bainhira lixu nakonu iha valeta laran, halo susuk barak, ho impaktu ba komunidade sira no ema sira ne'ebé mak sala bee iha fatin. Aleinde ne'e mós, bainhira udan boot, hamosu inundasaun iha fatin refere. Tanba valeta sira-ne'e nakonu ho lixu iha fatin sira-ne'e hotu. Husi Comoro Kampung Baru, ha'u Natalina Lopes, ho belun Dominga Soares, husi Hijas da Estúdio STL.